Good morning. Selama agtatamnay kayo. Dagiti tema tayo tata, dagiti ibagbaga ni Apo Isos. Dagiti maibasa, iti ibaga ni Apo Isos, da kayo ti pannakaasin, pannakasilaw. Iti mo na nga maibasa na ibaga ti Diyos kin ni Propeta Isayas nga anya ti ramanti kina nga maawagan tayo nga tao ti Diyos. Anya dagijay pakanam ti mabisin. Tulungam corporal works of mercy. Tulungam dagiti awan ti bado na. Kadagiti kakabagyan nyo ipaayo ti tulong. No addag kasapulan tulungam. Kaday ti pudpud no nga kaipapanan. No kas ano nga agbalin tayo asilaw, wano agbalin tayo nga asin. Wan ano agluto ka nga awan ti asin na. Awan ti raman na. Ket nohan nga nasobramot di asin na kada kami di dumaya. Nasobra ti asin na naapgad launa di lutom apay taga-igid ti baybay ka. Unana niya, apay taga-igid ti baybay ka tayo tigaro ti pagaramidan ti asin. Kano awan nanam na natamnay. No awan raman na natamnay. Kadijay kaslaan ibagbaga na ditoy ti relasyon tayo haan ang agtatamnay di mat adda tay adda di pagsasao tayo nga no hammo kurso na adda dijay kadwam di katrabahwam mo no kaarumam ka matamtam nayak kanya na mangmangagyo da dyan matamtam nayak kanya kaya na nga saon adda inaramid na kanyam nga madi di relasyon haan nga na pintas wano daytay haan nga nasulid di relasyon iso dayjay matamtam nayak kanya na dayjay ori dagiti agasawa no daduma matamtam diya kamo no wala nang asim dayjay asawa na matamtam nayak kanya na wala na dayjay iso dayjay agtatamnay di relasyon tayo no daduma mabalin nga agtatamnay awan ti asin na kunana mo ditoy si kay ti silaw. Apay nga pinaggidan na datoy ngam ni Apo Isos nga mismo imbaga na siya ti silaw ti lubong kunana. Kitapta imbaga na kadagiti adalan impasa na nga kunana da kayo ti pannakasilaw ti lubong. Idi adda isuna, idi mangrugi nga agisuro siya ti silaw kunana. Idi nasurwan nan dagiti adalanen kunana da kayon ti pannakasilaw ti lubong. Kena ipasa dayta agingga kada tayo nga nabunyagan. Datayo ti agbalin asilaw. Iso garud nga no dayjay relasyon ko madya agasawa. Agpatulong da Apo, tulungan na kami man. Apaya kayat mi nga agurnos, kayat ko ti agurnos ken nilakay mo, lakay ko. Apaya parang malabo na. Di mat malabo ko na tayo dayjay. Nung narigat nga mariperen malabo na. Kaya na nga sa uwan, may sa ti, no awan ti silaw na, no malabo na, kaya na nga sa uwan, may sa laang titulbot, no apay nga agtatamnay, or malabo anya dayjay, no haan nga makastrek ti pudpud no asilaw. Kitaan nyo ti agasawa, ibasar tayo ti agasawa. No tila priority dayjay agasawa ka, agpaba nang, agkumita ti kwarta. No adda kwartadan, anya ti sumaruno. No daduma ket isupay mangdadael kada kwadang. Kitaan nyo di agasawa. No natamnayon ti relasyon haan nga makastrek ni Apo Isos. Awanan tinanam na di ayan ayat da anya ti aramidan di lalaki wenno babae bumirok ti magic sarap. Di mat? Dagtakarubang ta magic sarap. Kita apa yang ada di agasawa ke mayamot na pintas mo ni bakit na nataraki mo nila kay na disente damat apa yang agdirok ti magic sarap. Apa ya agtamtam nay ngamin dayjay relasyon. Aginuman ako na kunana nga rod diti ka nagmayat magana imbaga ni Apo Isos. No da kayo ti pannakaasin ti lubong ngam no awanen serserbi ti asin natamnayen. Iso ngono mapukaw dayta asin ti ayat, dayta templa iso garud ti pagtemplahaan. Iso garud nga templaen di ayan ayat ti agasawa.
Mo unay ka apgaden, mo unay nga bekkelen. Ta talaga no sobra apgad na mo ta panang bekkel mo kin lakay mo, wano panang bekkel mo kin bakit mo, no sobra apgad na ak madia. Agkabato ka hanga na imas nga kanen. Isugor nga templaem. Nasaya at ti panang templa. Anya dagiti tapno adda asin na dayta, isu dayta galad ni Kristo. Dagiti galad nga mapangking kuana anya dayta panagkinaawatan. Panagtulong, nya naganan, panang supapak, panakaawat tiri na iti tunggal maysa. Tapno nga matimpla di relasyon. Ura di pa nagkakaaruba. Tapnohan nga agtatamnay. Di man daduma, ura di kaarubang daduma, agtatamnay di relasyon nyo. Awan meaning na, awan ni Apo Isus dita. Kitaan nyo, sublian tayo, dahil ko maagasawa, tibirbiro kanda, kwarta. After kwarta, anya. Dayay estudyante, tibirbiro ka na karir. After karir, ada trabaho na, anya. Umanay ka di dayjay, haan. No awan ti asin na, no awan ni Apo Isus di nga panagbiag di trabaho, agkawaw tulatta, natamnay tulatta. Iso nga ti sekreto na, iso nga orday ti ibagbaga na, masapol nga matempla, ti biag tayo. Tano agtatamnayan, awanan. Silaw manan, napamanti silawan. Siyak ti silaw kunana. Eksakto nga imbagana. Ngam idi aglipasan ti ministerinan, anya ti kunana, dakayon ti, nasursuruan na dagiti adalan, dakayon ti silaw. Impasan na kanya tayo. Datayon ti silaw. Iso nga dinagbunyag tayo, anya tinaramid ni Apopadi, sumindi kayo ti silaw, dayjay Pascal Candle, simbolo na ti silaw ni Kristo dayjay, ta sinindyan tayo nga idi panagungar. Kasi mindi tayo, igganan tayo day ta nga silaw. Inigganan dagiti naganak kinanganak. Ranranya, so dati ranyag mo. Katatamot si kamot, no agar-ara na ali silaw mo, agranyag iti sabali. Isungurod dayjay kunada nga sikat ti silaw. Siyak ti silaw kuna ni Apo Isus. No naawat mo ti silaw, agbalin kamot a silaw. Kano adda term tayo iti asin nga agtatamnay. No daddo mamet adamo daytay term tayo met nga dayjay malabo agkudrep. Agkudrep. Nakudrep ti panagkita tayo ti tunggal maysa. Haam mo mabigbig di na saya at nga aramid na. Haam mo makita dagiti sakripisyo na. Nung arod na haan na kamalawagan ka, ura di agasawa ka, haan da nga bigbig jay effort ko mga kunatayo iti tunggal maysa. Isugurod nga agbalin nga malabo, nakudrep. Kasi mula ti relasyon tayo, ura ti kadagiti, aglawlaw tayo, iji trabaho. Hindi mat, iji arubayan tayo, isugurod nga data sisa, kung kunatayo ko, ikatin na ti division, adda pa nagkay-kaysa. Panagsisin na ranay. Katipang rukodan tayo, kita nyo, rukodin nyo, nasumungad kayo di ayan nyo nga ado ti tao, anya ti rupa da, aglawag, wano, kaslada kagarod na kaanti papait, dadta man, umutang man data, no nakita da ka anya di rupa da, aglawag da, wano, kaslada, kano mo nga maaramid dahit ano maditibi no nya naganan agkudrep ti rupa da no adda ka ay ka haanga sika ati silaw sika ati papait ti gimong siyak ti papait ti gimong kunamon ano kasjaya nya haan nga siyak ti silaw kano dayjay pan nakilangan mo dadtoy mat dagiti aramidan tayo anya dayjay tulong ayat masapol kuna nangarod ka masapol nga lawagan nyo kunana nya tapno maibatay iti pamati o dato yan tadi tay agkamali niya masapol akas tamot ti pananglawag ti silaw yo ti imatang dagiti tattao tapno makita dagiti naimbag nga aramid yo ket idaydayaw dati Dios isugor nga na mapangkadya gimong mapangkadya trabaho kadagiti tattao nga makapulpulapul mo dagiti makasapol ti tulong daytay nga no makita da ka aglawag jero pada padasim jag problema tulungam tunukan aglawag jay rupa na kita am jigay mo nga nagsayaat sweetikam sumipnget ti rupa na agsipnget pa nagkita na pakulan na ka kanana da dyan sumipnget
Kada dyan no, igage tayo, makita tayo kadagiti kakabsat, no, sumungad tayo na amuda tayo, anya kadi mo ti maitid kanyada, mariri nada kadi nga lumawag, makita da kadi nga agranyag, makita mo kadi nga agranyag, tiro pa dagapuking ka, wano, sumipingat tiro pa dagapuking ka. Kaanya ti sikreto na apo, anya ti tulbek na daytoy, di dyan nga rod, no, addananam di biyag tayo, may samo ilat tulbek na, no, adda, natimpla di biyag tayo, makatulong magpapintas ti raman ti lubong, malawagan tay ti lubong, anya nga rod ti may nga sikreto, awan sa balinuhan nga ni Apo Isus, awan sa balinuhan nga isuna, dahita nga panagasawa, uri kat agkarkararag kayo kunayo, no haan nga pudpud no anakastrek ni Apo Isus, idta nga panagasawa, tumamnay tulatta. Iya trabaho tayo. Nohan nga nakastrek ni Apo Isus di pagtrabakuan, tumamnay no, kwartalat berberokam. Noham mo nga ikanti ayat na dita trabaho, tumamnay tulat ta. Uri ka ta pa naggayam yo. Di mat ada gaya-gaya. Ada gayam yo. Ni awan? Kita di gayam mo. Kas ano tap no nasamit ti pa naggayam yo. Give in tay kaan? Numari na nga, agpala agilibrikan ton bigat ka agilibrikan nene tumamnayon at di ka mga ayaten hanggayo mga ag-give intake. Kas ano di pa naggayom yun, no, siksikalat ti masursurot amin nga, nakatangtangsit kaya mo sikalat ti awaten na kadi maawaten, ayan na nga rod di nanam di pa agpukaw. Madadael, isugurod nga adaraman na nga panaginawat. Ngam narigat tayo ngamin nga aramidan dahi ta, ulit-ulitin tayo, no awan ang amin tipudpud no asilaw. No awang kanya tayo ni Apo Isus na laan, narigat tayo nga maipaay. Narigat tayo maaramid dahi tayo assignment nga ibagbagana, panang tulong, panang kita ti masapol dagiti kakabsat tayo. Panangipa ay ti kapyakin ayat dahito ti assignment tayo kinbiyag tayo kuma narigat tayo gamin nga maaramid dayta no haan apudpod no nga nakastrek ni Kristo no haan nakasilsilawan ti pudno asilaw haan ka nga agbalin mat asilaw agkurkuridemdem no haan ka nga nakakaput malagip yun di rosaryo nga dayta luminos ko na tayo ti agandap ang kaya nakakit kita. Di mat no damor nga i-expose mo ijay silaw kay inton ipamudyo na sipnget ke nagranyag nya. Ngam no mabayag nga mo nga ipan ijay hamot lang nga agkwa, hamot lang nga aggandap. Kakas jay matakan nya tayo. Damor nga sa asidag ka kini Apo Isus. Damor mat ang maiburay mo ni Apo Isus. Ngam no sa balit kumkumputam talaga sarasaraan kanton. Sa balit yung kumkumputam ipusan kanton. Kaya so dayjay, no nalawagan na katipod no asilaw. Siko na yung be the light of the world. Be the salt of the earth. Agbalin kayo nga asin ti lubong. Agbalin kayo nga silaw ti lubong. Assignment tayo amin na ta. Mission tayo amin. Nga assignment, abiyag tayo amin. Mission tayo. Kano sikat pakatayan ti silaw, nagkudkudrep. Apaya nga ta? Apaya nga ta? Di ti saludsod. Apaya nga ta nga nakudrep. Anya ti mang patpatay. No daduma may sa tulbak na anya daya hantay nga nakakapit itipudpud no asilaw hanatay nga ranranyagan tipudpud no asilaw awan ti ramon ti ayat natamnay nohan nga na sa ti templa na dayjay relasyon iti pamilya man iti gimong man iti pagtrabahuan man sa dinno man apapanan maririnada ko mga agaranaar detaranyag ni Kristo naimas lat ako mati relasyon taapaya mayat ti templa na haan nga agtatamnay. Tano agtatamnay, nya biroken na magic sarap, dadtalaeng igigid. No mawdaddadael di relasyon no dadduma so di agbirok ti magic sarap, taapaya agtatamnay nga ruden. Ala ni Kristo iso ti mangtipudpud no nga asin, mangted ti asin. Mang templa ti biag tayo, iso ti manglawag. Kano hantay pa'y nakalawag, ala ikarkarigatan tayo, nagado ti maririribok a pamilya. Nagado. Uray na bayagan nga agasawa, nagado ti masulsulisog a pamilya. Napaya, ano daduma, kurang di silaw. Kurang haan nga nakastrek ti pudpud no asilaw.